Амикроцефалиа ачымазара зцәа иалоу Андреи хәыҷы ацхыраара азы агәыҳалалратә центр «Мы вместе» ахь дныҟәоижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Агәабзиаратә дәирҵәыра азы аҽазыҟаҵарақәа амҩаԥгара бзиа ибоит амузыка дазыӡырҩуа, ас еиԥш алҵшәа ааирԥшразы идбалан шықәсылатәи аџьабаа. Иахьазы Андреи иҟаиҵоит еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зынӡа ицәыуадаҩызгьы. Давай. Молодец. Ложимся обратно. Ложимся обратно. Вот так. Руки назад сделай за голову. Вот так руки назад сделай. Молодец. Поднимайся сюда. Давай. Вот так. Два. Умница. Ложись. Ложись. Хорошо. Пошли. Раз. Молодец. Ложимся. Хорошо. Пошли. Три. Давай. Ух ты, молодец. Ноги ровно ставим, ручки вперёд и садимся ровно. Раз, сел до конца. Молодец. Встань ровно. Встань ровно сперва. Молодец. Ацхыраара азы агәыҳалалратә центр «Мы вместе» Цандрыԥшь аҳабла аусура иалагеит ҩышықәса раԥхьа. Ас еиԥш ацентр Гагра араион аҟны аԥҵара лыбзоуроуп иара анапхгаҩы Милана Аџьԥҳа. Уаанӡа зылшара қәыԥку ахәыҷқәа ареабилитациа рахысразы Аҟәа ақалақь ицар акәын, мамзаргьы Аԥсны анҭыҵ. Ацентр аартра алыршахеит Милана Аџьԥҳа Европатәи ахеилаки Аԥсны аҵакыра адгьыл аҿы иаразы еиду амилаҭқәа реилазаара имҩаԥыргоз аконкурс аҟны дызиааиз агрант иабзоураны. Иара убас ари аус аҟны ацхыраара адырԥшит Аҟәатәи ареабилитациатә центри ассоциациа «Инвасодействие» русзуҩцәагьы. Ацентр ахыбра хәыда-ԥсада иазоунажьит Цандрыԥшь аҳабла ахадара. Араҟа аус руеит аԥсихологцәа, адефектологцәа, ареабилитологцәа, амассажҟаҵаҩцәа. Дара хәҷыцыԥхьаӡа хаҭала аус рыдырулоит. Курск амҩаԥгара азԥхьагәаҭоуп мызкы инаркны хымз рҟынӡа. Иахьазы араҟа ареабилитациа ихысуеит 80-ҩык Гагра араион иаҵанакуа ауааԥсыра. Иазгәаҭатәуп ацентр ишамоу ахатәы машьына. Уи иабзоураны апациентцәа араион еиуеиԥшым акәакьқәа рахь инарга-ааргартә алшара ыҟоуп. Ахәшәтәратә мҩарҵәыразы акабинет мчыбжьык ахь ԥшьынтә аус ауеит. Ареабилитологцәа Ахра Чкәани Ислам Магомедови Аҟәантә иаауеит. Дара рааԥсара алҵшәақәа убаратәа иҟоуп, аха уи азы иаҭахуп мызлатәи, иара убас шықәсылатәи аҽазыҟаҵарақәа. Ҳпациентцәа ус рыдаҳулоит ԥшьымш, пациентцәа, нас, ДЦП ҳәа зхырҳәаауа ачымазара инаркны, нас, ачымазара рацәоуп иҟоу, аус зыдаҳуло ахәыҷқәа, нас, лыҵшәа бзиақәа ҳбоит, нас уигьы аамҭа аҭахуп, аамҭа маҷӡам, нас ус рыдаҳуло, нас аамҭагьы ҳнарбоит, нас шықәсыла, мзыла ус рыдаҳулоит, нас алыҵшәа бзиа алҵырц азыҳәан, хымԥада, аҭаацәагьы ус рыдаҳулоит, џьоукы зынӡа ҳҩызцәа реиԥш абас ҳаизаҟалоит, избанзар, ари аҩыза ахәыҷқәа иахьрымоу нас еилкаарагьы рыҭатәуп, ачҳара рымазароуп, урҭгьы даара иӷәӷәоу ауаа роуп ҳәа рзысыԥхьаӡоит. Ацентр аусзуҩцәа ареабилитациа анаҩс имҩаԥыргоит зылшара қәыԥку ахәыҷқәеи адуцәеи ацхыраара рыҭаразы аусмҩаԥгатәқәа. Рхы рыладырхәуеит еиуеиԥшым афорумқәа. Убас ааигәа иҟан Нхыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысуаз Урыстәыла зегьтәи аинклиузивтә ҵарадырратә форум аҟны. Уаҟа дара аԥхьахә ҭыԥқәа ҩба ирыԥсахеит. Ацентр аихьӡарақәа шамоугьы, иҟоуп аусураҿы ирԥыло имаҷымкәан ауадаҩрақәагьы. Убас аспециалистцәа улафахәы рызшәаразы есышықәса грант иаиааироуп. Иара убас ирызхаӡом ацхыраара рызҭо аволонтиорцәа. Милана Аџьԥҳа лажәақәа рыла, ԥхьаҟа ргәы иҭоуп ацентр аҽарҭбаареи русураҿы ицхыраагӡоу амаругақәа раахәареи. Ацхырааразы агәыҳалалратә центр «Мы вместе» хымԥадатәиуп ҳараион азы. Зылшара қәыԥку ауаа араҟа ареабилитациа иахысуеит хәыда-ԥсада. Дара рахьтә иҟоуп ҩышықәса ирылагӡаны алҵшәа бзиақәа аазырԥшыз. Милана Аџьба лыбзоурала ҳара иҳамоуп абри зыҭагылазаашьа. Ҳаблаҿы сыхәыҷи сареи ҳныҟәоит, реабилитациа ҳахысуеит, иаҳгәаԥхо цәгьалаҵәҟьа ареабилитологцәа. Аҭаацәара ирабжьазго рхы иадырхәарц абри аҩыза ацентр. Избанзар, ари аҩыза аҭагылазаашьа есқьынагьы ҳамаӡамызт. Ари аҩыза аҭагылазаашьа ҩышықәса ҵуеит, ари ареабилитационный центр араҵәҟьа иаадыртижьҭеи, зегьы ирзымдыруазаргьы ҟалап, шәааила игәашәҭа, ишышәгәаԥхо, ишышәнало агәра шәсыргоит. Ацентр аиҳабы Милана Аџьԥҳа лхаҭа лылшарақәа ԥкуп. Лара ДЦП ачымазара шлымоугьы, иаалырԥшуа агәрагара иабзоураны иҷыдоу ахәыҷқәа рҭаацәа рнапқәа иурыжьӡом. Рыхшареи дареи шьаҿа-шьаҿала есыҽны ауадаҩрақәа ириааиуеит.